Cofiwch bod y gemau heddiw yn cael ei ddarlledu'n fyw o'r gwefan yr Urdd. Remember that some of today's games are being broadcast live on the Urdd's website.
Bydd y gêm y nesaf yn cychwyn am 20 munud I 12. The next games will commence at 20 to 12. Ar cael I ddyn, pitch number 1, Coleg y Cymoedd yn erbyn Aberdâr. Cael I 2, pitch number 2, Bechgyn Coleg Medford Tydfil yn erbyn Cardiff and Vale College. Cael I 4, pitch number 8, Llantarf yn erbyn Ysgol Uwchradd Casnewydd. Cael I 5, pitch number 5, Coleg Sir Gar yn erbyn Coleg Llandrillo. Cael I 5, pitch number 7, Coleg Nes Port Talbot yn erbyn Stanwell. Cael I 8, pitch number 8, Eglwys Newydd yn erbyn Coleg Penbont. Cael I 9, pitch number 9, Coleg Gwent Crosskeys yn erbyn Coleg Sir Garda. A cael I 10, pitch number 10, Coleg Sir Benfro yn erbyn Cywiriad. Cywiriad I hwnna, correction to felly, cael I 10, pitch number 10, Coleg Sir Benfro yn erbyn Cwm Rymni. Diolch. Os allwch chi fynd at y lle yn barod, team straight to the pitch, gwelwch yna. Diolch. Eglwys Newydd I cael I 8 ysgwrth yma, Eglwys Newydd y pitch number 8. Diolch.
Barnwell i Chairi Pedwar os gwelwch yn nawr, referee straight to pitch 4, please.